Ia toe whaatarofa atu Samoa ai usi mai le whaafonga I se tasi le nei o whaopoponga wa tātou tala mai Samoa, mai le tautua le Loabay, mo le nei aso Lulu, lua se fulu male whao au kuso lua afe lua se fulu male lua. Te mua atu ia tātou tala. O le tai ao nei sa whai ai le sauninga whaapitoa o le atoa ai o le se lau iwa se fulu lua tausanga, o le tau nuu mai o le tala lei le afio anga o sa papali I sa vai. O le aso lua se fulu male whao au kuso tausanga taitasi, e whaamanatu ai ele ka le sia e whakasasa pali le nei aso tā ua. I le taunu mai ai o le tala le I Samoa. E peo na au mai le missionary Ioane Viliamu manisi na au mai le tala le I Samoa. I le tausanga e tasi valu tolu se fulu. O le tausanga esele nei ona ua whaatasi atu e ain malo e moli mawina le nei wha moe moe. Ona o se borkalame whaapitoa. Mo le whaamanatu ina o le ono se fulu tausanga o le tuto atasi. E ono se fulu afe le mea alofa ale malo. Na tu ina atu I le ka le sia, e whaamanatu ai le tā ua o le nei aso, I le tala whaapsolo pito o Samoa. O nisi o tātou tala. O le vesi I tutono o le pāle mene le whanatanga ana nafi, ina ua whaasila sila I le whafonga vetalai o le maota, papali I lio ta eu ma se paulo na whaanoa noa I le taitai, o le itu o lo angaia le malo, tu ila e palu pesoli ai sa I le malie le ngoi, I la fonga ua tau whaatau wa ai lo na tangata, e pei ona lo mia I newspaper ma nginga I lunga o leitio, TV ma upenga ta whailangi, ma nisi o ofisa whaasala lau. Sau noa papali o ia la fonga o ni fonga whaatamaiti, na tūla I le suita I tai o leitua ngai, fono toe pia la uofo, ma whaali no na le fia, ma tua lalo o le fonga vetalai, ona o le tali o le mata upolo ono iona a au, e pei ona talo sanga ina ai le toe whaae, o tuila epa malupe soli ai, e pei ona wha malo lo. Peitai, na tūla I le ministau whaatoanga mawhai ngā whaiva, le awhionga la aulia le mali atoa le o tea porata vai Fosi Smith, ma whaamalu lu le fonga vetalai, ma whaato ese e tu sai ma le fonga le suita I tai o le vaenga o lo angai le malo. Ua toe tofia nei, tui male li whano, va ale toa sua lau vis fule toasi maa o le mamalu o le malo, mo le isi 5 tausanga. O se tūlanga na ave uma I ai le whaafetai ma le whaamalo a le pale mene I le aso ana nafi. I le tū o lo wa ai le malo I le taimi nei. Ona o le whaai unga e pei ona ia whaamaunia I to tonu o le pale mene. Mo le silafia o la na fionga ia tui male ali I whano wa ale toa soa lau vis fulutasi. Na soifua mai I le aso luas fulu iwa o aperila. I le afe iwa se lau fas fu mal fitu. Na whae e iai le soafa tui male ali I whano. O se tasi o tuafa o tama a inga. Mai soafa tama a inga e wha lo I Samoa nei. I le tausanga ia feiva se lau fitu sfun mal fitu. A o le aso luas fulutasi o iulai. Lua afe sfun mal fitu. Na mua I wha tauto ai o ia I le tofinga au o le malo. O la na fionga o se lo ia wha uina. Na avea masui o le fono sui tofia. Na tautua I le malo I le ofisa o le lo ia sili. O se pule sili o le ofisa tausi ma vaenga a Samoa. Sa ngalua fo I se malu o le malo I New Zealand ma Samoa nei. Sa tautua fo I le ofisa o whaamsinonga, a o se whaia onga mo le tele o tausanga. O se awa o soani mo lana e ka le sia whaapoptona ke wisiano Samoa. O se sa avea ma whautua, wha le tūla fono ai le ka le sia. Sa avea fo I o se ti a kono toi ina, mo le pūlenga a ana. Sa to fia fo I le komisina o ele ale ka le sia, a o se sui komiti o tupe ale e whakasa. Na ia tau aveina fo I le tofi perestene, o le asosi I ola tau sa avea mamalu o le malo. Na loto I fo I le sosa ieta o le koruse mumu, o le kalapu la kapi ale liona, a o se sui fo I o le sosa ieta o lo ia Samoa. Ua whai poipo atu o ia I le afionga I le masiofo, ia wha mausili le inafo tui male li whanu. Mana wha awina umala ua I le aonga tuspa ia I malua. Na o awina o ia I le kolisi o Samoa. So o ai male universite a wao o Ausitalia. Po Australian National University, whaatasi ai male aonga tuspa ia malua. Malua Electrical Bible School. O na whailonga tau o loa, o le Bachelor of Laws, mai Ausitalia, male tuspa ia o le tipi loma, I le aonga tuspa ia a malua, Malua Electrical Bible School. Na momoli fo I le wha malo ala taitai o le tu o lo angai le malo. Sunga tu ila epa takta sa ilele malie na ngoi. Ilana whaatal noanga matusi tala. Ili mai ai o lea whonutanga ale palemene. O le aso tā ua o le neita maali I longa o Samoa. Ilona whaatu mawina pea o le mamalu, ma le mapu e pue o le aloa ia o le tausinga,
o le tulafono faavae o le malo tutoʻatasi o Samoa. Ia faaiʻua atu foʻi a tatou puletini o lenei aso inisi o toʻotoga o saunoaga mai le afioga i le taʻitaʻi o le itu o loo agaia le malo le susuga iā atu i la epa Dr. Sailele malia i le goi. O le alava le lagalaga a le faatinoga le se vagaga la le faipule e lē malamalama i upu o tonu fai o le malo e lē milia faau ia upu o le palemene o kaukala le i mea ia faatinoa e tatou polokalame o le faatinoga foʻi lea o lea iā tatau a so se faipule o loo tusi matamata tele i lalo le faavae o le malo o Samoa na pasia foʻi i le palemene o Samoa lona uiga se vagana la se foftalai po o se faipule o so vale e matalanoaga ma le foftalai ia ona atagia ai leina sa le kauga sa faʻi kokogo upu fai o malo leaga e lē milia faau upu o le palemene o lana foʻi e mamalama le foftalai e mea sa latou faia a o tulaʻi mai le foftalai i le vaega lea le tautua ia mea ia sa fai a le sao siau avo siau mea pila i kokogo le palemene ia na saulole ma lau mea pila faalu ia ke oukou le kilokilo mai ake e se upu matou na fai e se upu a foftalai le fioga e fasisina sa avea ma foftalai lea o pepe e lea ia se upu e sa e lea e malamalama lelei ia lea o pepe e o te tonu ai o le fono e o iai lana pule ai ao mai loi fafo ia o mea na e le vea i lalo o ai a te tau o tangata lau tele o na vea foi leo le faipule o se tasi o tangata lau tele e whaari ai ia sauloto la tu finangalo a le la lau foi atu o se kai me mua nge wana makia ai le kupa leo o fai fiau o na lea ua molia ia se tasi o fai launga le tuspa ia ila na launga le fai fala we tele i Australia ale ua molia ine o le fai to toa le nalia ua te Tala o se lapata inga ia te utou o tala ia le tala le lei e leo koe malu au kou langa leo e le amatanga ua molia le fai launga le tuspa ia i le tulafono e le to iai la se saolotonga autou ae petai si metu te pole ai si dia kuanga ke lelo ko kawi le langi i lo lalongei i le mea o lo piso ai ia au fai porkiki o le tulanga la e maua ftalanga o la o waya te tau lea o le ai manea ne maua ia manea maua talanga o lea sa o talanoa atu i fongftalai ia mai foi lana ia whamatala o le taunu unga o lo tau o le fongftalai e mata upu ia sa ulanga i le tuto tasi misalo le ea se si ua sosani ia i si fongftalai ma ve ia i se lapta inga le lei e te tau ona ia whautangia ena ia whatu maulo tuto tasi tu tasio fongftalai aua ngai koe vai oe fakasi mal malo me o sounding al malo e o tua ma fai falo longa wa kasi ale le taulo tele wa e su e me lo tof mel na le topu ai ole tulanga la vaia
Awa nei va ai oe ile meo ai fa oe malo. I tua pau i tua. Asia, langa te tau on e tuto tasi. Awa nei matau maile tunu ave le avano tutusa. Ele i fai pulo le HPP fa pe fo i fai pulo le vaanga al to vaanga. O lau sa nanga len fai nil tau. Sa mna tu tele faya. Le tau mai langa oe sa e tau va mai le fast. Tu so excuse na. O le tau cover up ai le lape. Tatu tau fai lape o ma. Salona e le tau al melna. E le lo e sesi. Ia le tūlanga sa i le lo fatamala. Sa le tau ona e tala noa i vaenga na. Kuwe pe faat. A fai ue lape kaluai. Ia wako e lape lumaga. Le tūlanga na e le whionga le whongfutalai. Ia le alawa lai. E a fo i ufa mangalo au. Ufa mangalo fo. Le anga o tatu tinu e fa pena. Pe le anga sala le tangata. Pe ke le anga sala. E fa mangalo pe. E va pena voi pe o meia sa moria ia o ma vese ia. E lo sa sala le mele sa foi. E sa o fato esse. Langa finga nga mo meo o afo io o fale lenga fale atu. Vai mai lo le fai lo misa. O makua e ko kolo ai lalo. Ala ke sa. Ia ko kolo foi le o io la se. E va pena le mo meo le. Ole ia maupu fate no le ainga ko fai makau fa au mai ka vai aku pe ko fai makau ka ko li mo na le tom fai fa Tala to matau ele ala se me top o fa fo mai il palmene e sa lotto al fai pule le tulanga foi la le na e to von fai fu al fon Tala awa ale mawele ele fai pure po nei po o le avanoa e fai o fianga sa fai floi fafo ale tu avanoa pe e tonu e tonu le ol palmene ma mai foi la e mai se mata u ponga ale tasila na tulanga taua ya Ukule faaling o fong kitalayan na nila tayo. Ese fuanga lang fiyo ngay. May so pa to ese ngay le fong kitalayan to sa mga fong at yo le saba lang. Ele se me la ufa ko ese. La me la ufa ko ese fo. Le me ya le umanga mo fa mangalo ku. Alo tu la fa mangalo le fa mangalo. Ya. La fa mangalo la wa mai foi la ni fa mangalonga ia tia ia mo mai la ale upu na le upu pesa au mai era audi o que le lo pe fa ko se la audi le ango me se fa ko le fa ko es kasi ele fa ko se la audi ma o ka un fa ko se fa fe ele miliona le anga sau fola le fa ia o melana ai te li I kalango se me fa pena ma fa wifo po au me fa Ia, ole nā se o tonga o nisi o tūlanga o mea o tutupu si o tātou wa tunu I Samoa nei mō lo si la fia. Mai le tau tua le Loabay, whaafetai tele le mafuta mai, whaasoi fua ia.